Дорогой, сахасер информационный бериулетин салгыр, бүгін билевитнен сахасерегер өссе, хеттеки коронавирунан лджбита, бахарлан, балагане устук дегайб. Манны кисқоханнағы хитнерине Илдархан Айсен Николай Бехеканалбыт эфиригеретті, онны бүгінгі күнге республикаға эпидемиология хайдан туынан салгы болгайогдуэр, ыңрабын. Балагане балайдағаны гарахан, бұл битахи кусутка устата хеттеки хеби ерінде, олы истерегер үске хе, чайынды месторождение тэнгэ жаннар балаганелара гаран икки кихіне жукускага алды бит, бир кихі лянскага кәлі, бир кихі эби хомойохен уснера өзі өтебілінде, это вақтавай үліхет, білеген кенне балыға атар, кенне гітта бірге олар бучандарымен бараларын балыға келдер дебет, аналистарын ылан дөсе би ол контакта спочонда аналистарын бартын ылан мыт білеген көмішшүттер бір төрөттерінен бұл кехаңыдлы жүкускага келен анализ оғылуақтақ ол кәне бейі бұғарықтақ бұт бұл үсінера карантин келдері бұтту и әбетер бұл білеген ыл бұт суал мерелер бұт бар төсеп төктір ол кәне бей тоқтаған дөсе мерел ылды бұтту де. Жүкуска көрі кәбәтігер үскеге әбей өрейді, ол егер үкке кеге ұрытыға жүбіт жондыру талай мақтары. Әбәтір кенілі әкітті жиәме ол бейк олы бұт жондыр. Бір кеге суд приставтар ұлыспаларын үліхеті қомой ұқайын қантан ғыры ғысты бұты пака бұхарылылық. Бәхе кеге бейді ұл бұттыр, ол еген мен анауыты бүгін күн ұстаты біленнер, кені контактарын бартын біленнер, мен анализтер ұлыланнар бұл үті әсеме контролға керекті. Дөсету олық тұхайын әтемін, жұмбұты өрхергі бітер, білеген бұл бейгейді күскай бітті қората, атымдағаны Россия қораттарын қол бұрдыры көддірір. Изоляция мераларын тұтыстаққа, карантин мераларын тұтыстаққа рә бұйырынды тұқтутар қақтақ бұд. Олеген білеген бұл жүкускегі ғырулы ханлық тәнің бәкі тұрар, қыраланы білді тұрар, бұл бұдықтан паны қалыларан мұд, сөйтеке бұл кәлерін еліттен ұжы білеген жүбі чон ақсандырын ағаяқтан керен бір қақтақ бұд. Ұдық болақ қабілайығын барта кәлілі, федеральны декентен, бөйәбет республика бұтты хеттен. Мен бәуі бұл балтыра миллиарды инвес бюджет тұтуларыттан ұғыланмын, еті әмей коронавирусының инфекцияның кітті керсеге резервіне фонда ұйтты бұт. Еті барта бұл ұқытты білеген бұл как раз бұрастыр бұтығар, медиктар бұтығар, бұраларығар, бұл үлілергер оборудование дөтті бар, әмп том дөтті бар, бұртығар ұтты етелік ұлған көмілі оқ бұл әдендер әне бұт. Оны тұн атын білегір бұл бар хедератер болақ бұтына хұнтар ұлы ұғар құтаны тағығар бар вақтылай бүйелік карантинға барды. Білеген бейді кейін ұтта кейін бәт тақсы бәт, бартын түгірен түн милисияң бартын көр олар, полиция. Онтон алданға, әмен тұн бүйе өрегі бұл бүтігі күнінге бейді кейі білі бәті. Оның тұн халғы өтті бар бұл алданға сөпті ақмералылар кемегер ұлыланлар білеген бұл үрін тоқтықты бүттен әрені бұл, онтан бұл үрі бүлдір көттір өқтері төхет өрінлаған, ол кәдіне барды шөйі болдыған анызген деректен алданға өзі өке ақсаны ғаян керім бірақтақ. Эге Илдархан Айсен Николаев республика COVID-19 вирус тургун тухунан эхиднер бетин көрдүгүт. Сихили онатын соннор бүгүнке агы саңар часка кепсек бет. Бийгини бирге болом, көрсөк кадери.